Hai, jumpa kembali dengan saya di channel Dr. Aprianitan. Hari ini aku akan membahas tentang cara redakan batuk dengan obat alami di rumah. Nanti di akhir slide ada pembahasan tentang batuk pada COVID yang tidak sembuh-sembuh setelah kelar isoman. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan debu, dahak, dan iritan lain dari dalam saluran pernafasan, serta mencegah benda asing masuk ke dalam saluran pernafasan bawah. Batuk berperan penting untuk menjaga saluran napas jadi tetap sehat dan bebas penyakit. Namun terkadang reaksinya terlalu berlebihan sehingga kita menjadi batuk-batuk dan timbul masalah. Obat batuk alami. Madu, menenangkan batuk, membantu mengurangi hidung mampet, membunuh kuman. Penyajiannya bisa dengan 2 sendok teh madu dicampur teh herbal atau air hangat atau air lemon. Atau langsung dimakan 1 sendok makan. Bisa juga diolesin di roti dan lain-lain. Jangan diberikan pada bayi kurang dari 1 tahun karena resiko infeksi dan kemungkinan gigi bayi jadi lebih cepat rusak karena kandungan gula yang tinggi di madu. Berikutnya, probiotik itu tidak mengurangi gejala batuk secara langsung, tapi probiotik meningkatkan sistem imun dengan menjaga keseimbangan bakteri di usus. Berikutnya, nanas, sifatnya anti peradangan. Batang dan buahnya itu mengandung bromelain yang fungsinya menekan batuk dan mengencerkan dahak. Batangnya itu kandungan bromelainnya lebih banyak ya. Ini madu dicampur lemon. Berikutnya, peppermint. Mentol peppermint melegakan tenggorokan dan mengurangi hidung mampet, mengencerkan dahak. Penyajiannya bisa minum teh peppermint, biasa ada dijual ya di marketplace ya. Steambowl itu nanti akan dibahas di belakang ya. Pemberiannya 3-4 tetes peppermint oil tiap 150 ml air panas. Mentol oles di dada, contohnya kayak Vicks ya. Obat batuk tetes. Berikutnya, kumur air garam, mengurangi gatal tenggorokan, mengurangi dahak, dan mengurangi iritasi. Cara penyajiannya, setengah sendok teh garam ditambah 240 ml air hangat diaduk rata, kemudian kepala didongakkan ke belakang sambil berkumur dengan air garam, diamkan beberapa saat di belakang tenggorokan, kemudian dibuang. Berikutnya, jahe meringankan batuk kering dan batuk asma, anti peradangan, mengurangi mual dan nyeri. Penyajiannya dapat dimakan langsung atau diseduh dengan air panas dan lain-lain. 20-40 gram jahe fresh diiris tipis lalu diseduh dengan 240 ml air panas, diamkan beberapa menit sebelum diminum. Boleh dicampur madu atau lemon. Hati-hati pada beberapa kasus teh jahe merangsang mah dan nyeri dada. Intake cairan cukup. Air hangat bisa meringankan gejala sakit tenggorokan, dia mengurangi gatal dan mengencerkan dahak. Air hangat juga bisa meringankan menggigil. Misalkan kita kalau demam, nah kita minum air hangat, nah demamnya lebih cepat keluar. Terus dia juga mengurangi lemas. Ini daun peppermint. Berikutnya, diet untuk kontrol refluks asam. Refluks itu aliran balik dari lambung ke atas ya. Refluks asam paling banyak menyebabkan batuk. Jadi kalau Anda malam-malam lagi tidur, tiba-tiba sering batuk, nah coba diperiksa. Mungkin ada asam lambungnya yang naik, misalkan pada penyakit GERD. Hindari makanan yang mencetuskan refluks asam. Makanan yang men-trigger refluks asam contohnya alkohol, kafein, coklat, sitrus, makanan digoreng dan berlemak, bawang putih, bombay, mint, makanan pedas. Berikutnya cuci hidung, ini saya tidak bahas lagi, bisa ditonton di video saya sebelumnya tentang cuci hidung. Berikutnya, steam. Jika di rumah ada shower air panas, ini bisa dipakai ya. Jadi hot shower dinyalakan sampai kamar mandi terisi penuh dengan uap, kemudian matikan. Kemudian kita masuk ke dalam kamar mandi, kita steam beberapa menit sampai gejalanya berkurang. Setelah kelar steam, jangan lupa minum untuk mencegah dehidrasi. Alternatifnya bisa dengan steam bowl dengan minyak esensial, contoh eukaliptus atau rosemary. Hirup uap selama 5 menit, stop jika kulit terasa panas, tunggu sampai kulit dingin, setelah itu boleh diulang lagi. Uap air hanya melembabkan area jalan napas atas,
yaitu bagian hidung dan tenggorokan, tapi tidak sampai ke jalan napas bawah, bronkus dan paru. Sedangkan mukus atau lendir yang merangsang batuk itu ditemukan di bronkus dan paru. Jadi, stim ini hanya untuk melegakan saluran pernafasan atas aja ya. Ini gambar paru di kanan kiri ya, yang warna pink. Yang di tengah ada percabangan warna merah, itu namanya bronkus. Nah, mukus atau lendir itu ada di bronkus dan di saluran paru. Sedangkan stim itu hanya untuk bagian hidung dan hidung belakang, tenggorokan. Tapi nggak apa-apa, dengan di stim biasa akan berasa lebih enak. Ini steam shower di kamar mandi. Ini steam vaporizer, ini lebih praktis ya. Tinggal dicolok, nanti kita hirup uap panasnya. Ada dijual di marketplace. Kita isi, kita didihkan ya. Ini air yang sudah mendidih, mangkok besar sama handuk ya. Ini kita isi ke mangkok besar air panasnya. Kurang lebih 3/4 ya isinya ya. Nih. Hati-hati panas. Oke, saya dekatkan. Kurang lebih jaraknya begini ya. Ini saya kasih handuk supaya uapnya lebih bagus ya. Nih, begini. Dihirup, napasnya biasa aja, beberapa menit aja. Nanti kalau udah kepanasan boleh di stop. Oke, begitu ya. Ini boleh dicampur peppermint oil atau eucalyptus oil, boleh. Jangan air garam, jangan dicampur garam, soalnya garam tidak menguap, percuma kalau Anda campur garam ke dalam sini. Slide berikutnya tentang batuk long COVID syndrome. Batuk persisten atau batuk menetap itu gejala long COVID terbanyak kedua setelah lemas. Jadi yang pertama lemas, yang kedua batuk. Ini gejala yang sering orang keluhkan setelah kelar isoman COVID, ternyata masih ada gejala sisa. Batuk bisa menetap sampai berbulan-bulan, bisa sampai 2-3 bulan. Penyebab tidak diketahui, kemungkinan karena iritasi dan peradangan berlebihan pada fase akut. Batuk pada long COVID syndrome itu bisa batuk dahak ataupun batuk kering. Nah, coronavirus ini mungkin membuat paru Anda produktif membuat dahak, napasmu mungkin lebih berisik daripada normal, mungkin napas jadi lebih pendek. Batuk kering tidak jelas penyebabnya, sangat penting untuk membersihkan kuman-kuman dari parumu, itu untuk mengurangi kemungkinan infeksi berulang. Bagaimana kita mengontrol refleks batuk? Jadi kalau kita lagi nggak ngapa-ngapain, tiba-tiba pingin batuk, nah ini beberapa langkah berikut bisa untuk mengurangi batuk-batuknya ya. Duduk tegak dan senyaman mungkin, napas pelan dan dalam melalui hidung, tarik nafas, kemudian tahan 3 hitungan, 1, 2, 3, kemudian lepas pelan-pelan melalui mulut. Ulangi 3-4 kali. Lakukan sampai dorongan batuk menghilang. Langkah kedua, bisa tutup mulutmu dan menelan berulang-ulang. Langkah ketiga, minum teratur. Diutamakan yang hangat seteguk demi seteguk. Jika terasa ingin batuk tapi tidak ada minum di tangan, cobalah menelan berulang-ulang. Itu bisa mengurangi batuknya. Steam panas untuk batuk kering, ini steam ball ya. Nah, pilihlah teknik yang efektif mengurangi batukmu. Jangan pernah lakukan steam ball untuk anak-anak ya, karena ini sangat riskan. Kita tahu anak-anak rasa ingin tahunya besar, jadi nanti takutnya dia pegang itu air panasnya, terus dia splash-splash, udah deh jadi luka bakar kulitnya kemana-mana. Terus duduk begitu membuat anak stres karena mereka harus duduk lama. Ini yang tadi latihan napas ya. Kita tarik napas, dadanya mengembang. Kita tarik napas panjang dan pelan, kemudian tahan 3 hitungan, kemudian buang napas pelan-pelan melalui mulut.
Ini kategori batuk, batuk kronik itu kurang dari 3 minggu udah sembuh ya. Subakut itu 3-8 minggu, batuk kronik lebih dari 8 minggu. Jika Anda mengalami batuk long COVID, bisa coba terapi yang tadi saya jelaskan sebelumnya. Batuk COVID saya baru sembuh setelah 1,5 bulan dari gejala pertama kali muncul. Jadi, bagi teman-teman yang mengalami batuk seperti saya, jangan panik ya. Emang pada beberapa orang batuknya lama sembuhnya. Sekian presentasi dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.